Þú ætla náttúrulega ekki að ruslast að lappir frekar enn fyrir daginn. Engin morgumatur. Þú heyrðu ekki. Engin morgumatur hér frekar enn venjulega. Ertu sofandi? Nei, ég dauð. Legðu krásar á sengjunum og lokaðu þetta. Íslensk fyndið bara glukka að þetta morgundags. Svona sem komin hér. Finnir ekki neitt í þessu drasli hérna. Hvar er blússan mín? Er þetta hún? Ég var í henni í gær. Þú þá getur alveg eftir í henni í dag. Ertu kannski búin að setja henni óhreina taugir? Hvar geymiru óhreina þvottinn? Ég gref hann í bakarinn. Ha, ha, ha. Daginn, ástin mín. Yndislegur ilm. Ég
Björk og Bjarki, gjörið þið svo vel, elskurna, morgunmatur. Kropp. Hvað komið í hverju kaffið nú? Æ! Góðan daginn, elskan mín. Góðan daginn. Almáttugur. Fyrir almáttugur. Indriði. Almáttugur, hvað var órólegur í nótt? Hann vaknaði fyrst klukkan þrjú og þá skipti ég honum og þá sofnaði heldur betur aftur en vaknaði strax aftur og fór að hágrenja. Vaknaði þú ekki við þetta? Ég hafði nú mesta áhyggjur með því. Svo var hann einhvern magaverkir þegar ég var búin að sussa pín. Hvað? Það er kveikt í brauðinu! Alls gott! Nei, já, ég er ekki. Ég set bara nýtt í brauðristina. Þetta er alveg að koma. Með kaffið er að minnstu hvort þið tilbúið. Ef þú talaðir aðeins minna og reyndir að gera bara eitt í einu, þá þyrfti ég ekki að skipta föt tvisvar okkar í morgni. Er ekki nóg að annar ykkar grátt í einu? Í lagi, fer bara í hitt bleikadressu mitt, það fer mér líka betur. Reyndu nú að taka þig saman í andlutinu. Þú elskar mikið lengur. Veist ég að gera það. Ég skal setja nýtt brauðið. Ég skal hugsa brauðið. Já, já. Hugsa þú barnið. Ha? Hvað? Finnst þér ég ekki hugsa barnið? Ég legna alla frá mér. Ég vaki fram á mætið í barninu og svo segir það bara fyrir mér. Þú hugsa vel innan þú. Ég átti ekki við það. Það er klukkan. Klukkan. Hún drukknaði í klósettinu. Þetta er franskbrauðið. Og hvað er það? Nei, svar ég held ég hefði mætt í hérna í morgun. Hvað er fjandarinn er þetta franskbrauði? Þarna er það. Halldór, geturðu verið þekktur fyrir að senda barnið í skólan með þetta? Ég sendi mín börn ekki nestislaus í skólan. Uppi, pilar og fætur! Þú eru auðvitað ekki munið eftir að kaupa kaffi í gær. Ég trú að því að kaffibækkin sem ég kefti fyrir páskana sé búinn. Heldur þú fáir ekki bara koffi með trúna öllu þessu kaffi hún getur að býða. Uppi! Viltu hýta vatn?